Mapan wénten panugrahan Ida Sang Bima jadi ngraga angkus prana, ngrangsukan Ida Sang Panca Pandawa makasami ring awaknyané raris makeber ring antariksa, ring akasa, nyujur, nyujur, nyujur Yamaloka berengkah. Lan lampah Ratu, Ratu. Wang Bima Séna katekening Panca Pandawa makasami. Ngiring dabdaban mapan. Jagi manumaya ngamargiang laku lampah nyujur Yamaloka. Nakula Sadewa jagi mungkin. Waduh, namanya. Waduh, di mana-mana yang sini, kamu di musim. Orang tu boleh mana? Kampus pada. Wong puja Sri Hyang Maha Ruci. Ibayu, nyujuk, bumi parwara antariksa. Wadian, wah, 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 Iya, iya. Sampai mana yang lihat. Wadang lampah kayaya tinggi Bima Séna. Wah, dipang, pematén ikang gelap. Singada iya pang sinunggu. Iya, tuh. Sira siwa pada. Muangi ada sira maring suku kiwa tengen. Yén kaka Yudistira Nakula Sahadewa giring tataman. Wah, sangat tangan kita langsung. Anu ngalaken angkus baru. Dipayu, tunggu-tunggu mereka ngantri. Oh, ibu sabar mereka payu sampai. Wah, ngarana si kuku sira Bima Séna. Angayang-ayang masih berhasil. Yang yang ini tak berhenti. Ya, ibu, wani mereka siap. Bapak, iya, tuh. Suku kiwa dengan para yu. Anak khusus, anak khusus. Segera. Sampun sami ngranjing ring awak karang. Yang pada situ, boro-boro, magandong gitu. Magandong di jalan tujuh, yo. Ini udah mana tuh? Ya. Ini betul di kantongan anak. Wah, di kantongan. Oh, tekan bisa. Iya. Yang pertama tuh, betul kantongan anak. Yang lepas di bawah. Ayo, anakku. Iya, ada mau kue. Ikana, waton sabda punala itu. Wong sira, waton sira. Iya, ada. Kue kulo kulaman paneman. Wong sira, iya, ada. Wih. Cara kok kirim temu-temu cara tu. Wau, perang dari gede, cara tu. Wau, deket di pangkung lip-lip niki Ratu. Wah, Iya. Iya, air saja. Iring dabdaban, ajung anginang pamargi. Iya. Inggih titiang, titiang Ratu. Mapan satinut ri pamangkin kanang sira Sang Atma. Anu marikana aji paya. Iya, de, nyujur air sani Raden. Ada. Sané mangkin sayaga sadi jagi ngamargiang bius. Panglarakan di kanang. Pura daksina apan. Iya, de. Mari akrik su. Makueh Menika genah, pambela mari jebos. Nimitin margin Sang Atma. Tatkala Sang Atma nyujur Yamaloka, nginutin pamargi murwa daksina, mangda digelis raris. Takon wénten cetana lawan acetana ring akasa. Enak padu. Nah, ini sebenarnya pengen. Apa ya, Kak? Ada duit konsuan. Dados niki malinggih, malinggih, malinggih. Nah, malinggih bajang kaji. Ya, yang percaya, kan? Yang percaya, punapi ya? Yang percaya. Malinggih, malinggih tangan deh. Tidak malinggih. Petet, petet. Tidak, kalau niki ya, kalau. Nah, suwe. Ini tangan bertajuk, bertajuk. Sandal lah yang tidak aneh, sandal. Marisa, mata sekali Tuhan, boleh, oke. Oke. Iya, coba bantu, bantu. Sampai sana, anu. Bajang kangin yang boleh, bajang kangin. Apa dia iya mau dipati? Nah, ini caranya bersikap manut kami. Iya, tuh, waduh. Nah, niki pas rampung, kena punapi margi Agus. Kangin, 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 kangin. Karena kan kita sira punapi yang mau dipati. Ukuran begini. Suara. Kan kita margi Agus. Suara kau ini dia. Ya, menika wonten, wonten, wonten. Ya, menika wonten. Oh, puan dari kora mana nang aminya. Menika wonten, wonten. Puan tu kayu ake. Iri pemikiran sira tuan terima. Ya, ratus ke depan iri ke depan. Dalam. Wah, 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 kenapa? Berak tu. Waning ya mulu kunatan pada buane. Wana werta juga hana manusa matah manjing maring ya mulu ku. Sampun, sang sami, wingi sampun. Aduh, liu. Kan nyedang margi Agus. Liu. Mundurin. Kira-kira mundur, kira-kira. Bhawantu saka. Om Sacantu Pitar Dewa. Itu di macam mana liu nak Sacantu Pitar Dewa. Sacantu Pitar Carya. Ana sapariwara. Warada bhawantu sada. Om Tegastu Pitar Dewa. Tegastu Pitar Ganu. Tegastu Pitar Sarwa. Sagana sapariwara. Warada bhawantu sada. Alar sedikit. Oke, Pak, bedik. Nah. Mau jayo-jayo. Nih. ngajak atma kita hanya ka samsara maring kal penasaran. Meraka, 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 maring sira. Hyang, Hyang, Hyang Adipati. Muang sira, iya ada akan lawan sira sang Sunarko. Lawan aku. Iya ada weruh kuling ngendi kapi ada kita mari yang weruh. Mangkin malih bagian kami. Bagian kami.